Je m'appelle Alice Hathaway Lee Roosevelt, mais ma vie a été courte et tragique, marquant pourtant indéniablement l'histoire d'une grande famille américaine. Je suis née le 29 juillet 1861 à Chestnut Hill, un quartier paisible de Boston. J'étais une jeune femme vive, joyeuse et instruite, issue d'une famille distinguée de la Nouvelle-Angleterre. Mon destin a pris un tournant décisif lorsque j'ai rencontré un jeune étudiant brillant et passionné à Harvard, Theodore Roosevelt. Il était déterminé, ambitieux et animé d'une énergie contagieuse. Nous nous sommes mariés le 27 octobre 1880, un jour qui restera gravé dans nos mémoires comme l'un des plus heureux. Théodore et moi étions follement amoureux, et notre union était empreinte de complicité et de respect mutuel. Mais la vie avait d'autres plans pour nous. Je suis tombée enceinte peu après notre mariage. Malheureusement, le 14 février 1884, un jour qui devait être celui de la célébration de l'amour, est devenu le jour le plus sombre de la vie de Théodore. Ce matin-là, j'ai donné naissance à notre fille, Alice Lee Roosevelt. Mais quelques heures plus tard, j'ai succombé à une maladie rénale non diagnostiquée, la même journée où la mère de Théodore a également quitté ce monde. Mon mari a été plongé dans un chagrin insondable, une douleur qu'il a portée tout au long de sa vie. Bien que ma vie ait été courte, j'ai laissé une empreinte profonde sur Théodore. Après ma disparition, il s'est retiré dans l'Ouest pour chercher un sens à son existence. Ses expériences dans les Grandes Plaines ont forgé l'homme qui allait devenir le 26e président des États-Unis. Pendant la présidence de Théodore, de 1901 à 1909, mon nom a souvent été évoqué, bien que je ne sois pas là pour partager sa gloire. Ma fille, Alice, est devenue une icône sociale à Washington, portant fièrement mon nom et perpétuant mon souvenir. Théodore, quant à lui, a trouvé un soutien immense en Edith Caro, son amie d'enfance et seconde épouse, mais je sais que je suis restée dans un coin de son cœur. Théodore était un homme extraordinaire, animé par une vision noble pour l'Amérique. Pendant ses années à la Maison-Blanche, il a transformé la présidence, imposant des réformes progressistes et faisant avancer la cause de la conservation de la nature, des valeurs qui nous étaient chères. Bien que je n'ai pas vécu pour voir tout ce qu'il a accompli, je suis fière de ce qu'il était et de ce qu'il a fait pour notre pays. Aujourd'hui, je repose en paix, sachant que mon amour et mon souvenir ont contribué à façonner un homme qui a laissé une empreinte indélébile sur l'histoire de l'Amérique. Mon histoire peut être celle d'une vie trop courte, mais elle est aussi celle d'un amour profond et d'un héritage immortel.